Kanglaipak 360 tabiriba miyambu wari lizariba aina ahanbada taramna oksebaga loinana ikok nonjari. Ngasi channel asigi ahanba oina sandokjariba wari macha asigi maming PARA-TAMBIBA. Wari asi aina sahi kungi mamangda pajakiba Pitribigi Phungga Wari khara haiba larik macha adudagi lauthokjaraga lizabani. Asoiba aranba yaurabasu mayamna ngakpigani. Thaina khungang amada lairaba nupa ama lerami mahaki macha nupa ahumga. Makhoi asi wabada hemanbadagi kham thengladuna macha nupa ahum adubu kausillaga mapa aduna hairami. Isasa akhoi sumna leirabadi yaroi akhoi kana kanna sujarabsu karimata kanaba phangdri. Isasa nakhoi nachinana ahumgi maraktagi ahan nangna Thangnana lairiba chenjau paiba lawam chaba nupa asigi manakta chattuna thabak sururo haidana mapana hairami. Macha nupa ahan ado na khunba lawam chaba dugi manakta chattuna thabak surami. Matam khara thabak suraba matungda macha nupa ahal ado yumda halaami. Amasu magi wari ado mapada lirami. Mana phanala ama thabak surabsu lawam chaba nupa adana mahaki khusuman karimata pidana mayumda halakpaduda pare adudi yaima nang chattana thabak amuk sururo aduga nangna paisa khara phangakpa aduna yumje punarasi haidana lairaba nupa adugi macha nupa yaima ado ngasagi lawam chaba ina khunba nupa adugi manakta amuk laami macha nupa yaima ado ina khunba nupa adugi mayumda yoro aduna thabak surami tawgimsung ikui kuidana mahaksu amuk lawam chaba nupa adugi paisa amata phangdana mayumda halaami lawam chaba ado lindaunane sathirami amasung matam khara phattaba marauda tawrami mareida tawduna leiba aduda macha nupa yaima adusu ngasagi mayamba ahan aduga chap manana mayumda halaami akonbagi macha nupa iton tonba ado mapada hairami atonbaduna baba ai thabak suba chatki lawam chaba nupa adugi manaktane aina chatlaga soidana thabak sugani hairami mapana macha nupa atomba ado yaramdi angang aduna ningai tauba henanbadagi mapa ado upai leitraduna macha nupa atomba ado thabak suba chatnabagi haibadu mapa aduna yarami ahum suba macha nupa ado lawam chaba nupa adugi mayumda chumring chatlami amasung thabak sunabagi damak lawam chaba nupa aduda hairami lawam chaba nupa adunane macha nupa atomba adugi makhongdagina makok phawba munna yengaga hairami nangnane thabak suba sungam ngamoi oiroi aduna nang inayamba ani adusune thabak suba oidadana mayumda hangrami nangsu hallo hairami macha nupa atonba aduna ngasaigi lawam chaba nupa aduda hairami ai soidana ngamgani ai thabak suba ngamdrabdi aigi khusuman pidana ai yumda hangi haidana hairami macha nupa dana mahak loina mak khangle hairami wari adu loimak tarabanina maduna mahakna lawam chabadugi thabak suba horaami nong hek ngambadagi numit taba phawba mahakna labukta thabak surami nongmadi lawam chaba nupa aduna mangonda chingthakta wa hauba mafam aduda chattuna mahaki san laba ado machinjak pijanaba hairami mahakna nupa macha aduna san laba ado pijanaba wana chingbadu makhutna hekpasu yaroi hairami lawam chabaduna nupa macha adugi tawduna mahaki khusuman pidanaba matnaba khalami mathangi ekta nupa macha aduna challabado wagi umangda purami amasung wa pambi amada sanlaba do punsilami mahakna sanna do waduda kanaba phuba horami amasung laurami mathakta kauni apangba sa haidana laudana macha nupa atombadana sanna do furami lambi duda lakpa misinga noklami amasung magi mataudo ngakna yengnarami adubu mahakti makhoina ngangliba singa ado tasinnadana sanna do pangfuda furami tawriba mawong adu urabada mayam adugi maraktagi nupa amana sanjau paiba nupa aduda tamlammi senjau paba nupa adu thunaba yangna san seliba sanbu
mana masing pijani porokliba lairabagi machanupa atombado magi manak tamna laglami lawam chaba nupa aduna ngasagi lairabo machanupa atombadуда hairami hey bungo nangbu ngawrabro sannado adumaina tawradi sirani ne haina lawrami lan san seliba lairabo machanupa atombo aduna sungta tasinnadan sannado pangfuda furami mathakta kawni wa mathak kaw haidana furami nupa macha aduna magi pungning da phatraba lawam chaba ado mahangna para ama tambige haina khalami lawam chaba ado maithibasu pirage haiduna khalami lawam chaba nupa ado maithirami aduna nupa macha ado supam pamlamdre mahangna aduna nupa macha ase kamain tawraga maithiba pisige aduga tanthokhisige haiduna ahing nungthin chupa maha ahing nungthin chupa nupa macha adugi wakhanda khalami nongmadi mahangna nupa macha aduda hairami yungi matongi yumthakta mana masing thanaba khara semu hairami nupa macha ado mana maithiba pirage haiba matagum hairami nupa macha aduna karimata thoidana tasinna boy nupa macha ado adum leirami mathangi ayukta nupa macha aduna nganta hawgatuna thangjaw ma puraduna makokta charugi tupi ma upsilaga yumthakta karami amasu labukta tawba adumaina yumthak ado tokhairami wakaiba machetsing aduna makhada tarami mayam changdana yumado kaiba tare haiduna launarami lawam chaba nupa adusu makhon akanma makhon dung lawa makhon adu taraduna imungdagi chentholaga mangon mangonda yenglami tawribudu ubada mahakna sauna laurami nupa macha aduna laurami amasung cheirami nupa macha aduda nupa macha ado makhade yengtharami lawam chaba nupa aduna chei thangniba adu manada tasinnadagum thabak ado leptana adum tawrami amuk hanna lawam chaba nupa aduna kumtharaga laurami nupa macha aduda tamna yathang induna yumthakta mana masing thanaba hotnaribani haidana nupa macha aduna khumlaami lawam chaba nupa aduna hairami ehangna nangonda yumthakta kaduna mana masing thaw haidi haiba khatani yum thugayo haibadi natti haina hairaami asumna nupa macha aduna anirak suba oina lawam chaba nupa ado amukka ikaiba pidana magi loksing ado kasu kanaramde nupa macha ado anirak suba oina phatraba nupa ado maithiba pibaduda penjerami haujiti lawam chaba nupa ado yamna warami mahana nupa macha adu matau karamna maithiba pisige haidana amuk khanba horaklami tawgimsu mahana nupa macha adu mahaki khusuman pidanaba matnaba hotnabada mahaki wakhan ado amam ta pungkanda khanbada wakhan thoklamde matau asumna matam kaya hauduna lau khawbu matam yoksilami kumdu nong suramde yamna sarami ising watuna mahi marong phattaba lauda tin taba amadi nongdi lawa nongmadi lawam chaba aduna nupa macha aduda hairami ikam thopasina aihaki mahi marong sing ase siragani aduna yumda purakpa tare aduna hayeng nahak labukto aigi yum asida poroo haidana lawam chaba nupa aduna lairabagi macha nupa atomba aduda hairami nupa macha adudi hanagumna karisu thoksadi mahakna mathangi ayukta yamna nganna hawgalaga amasung thabo inkhang khara tawgadaba tawraga ngasagi lawam chaba nupa adugi imungi thong ado thugaiba horami thong thugaiba matam aduda lawam chaba nupa adugi nupina karino nangna thong thugai lidibo ena laura ami lawam chaba nupa adugi nupi aduna ngangliba ado lairabon macha nupa aduna karimta thoina tasirana haramdi madudagidi lawam chabagi nupi aduna ngasagi lawam chaba aduda chenjilakna paw adu tamlami lairaba nupa amcha aduna akhogi imungi thong thugai hore thongnau thugai hore haidana
ꯂꯋꯥꯝ ꯆꯥꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯒ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕ ꯑꯗꯣ ꯂꯦꯞꯅꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯋꯥꯝ ꯆꯥꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯁꯤꯟꯅꯗꯅ ꯊꯣꯡ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯖꯕꯤ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯐꯛꯂꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯟꯊꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯋꯥꯝ ꯆꯥꯕ ꯑꯗꯨ ꯈꯣꯏꯁꯥꯎꯅꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯧ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗꯣ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯃꯤꯗꯧꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯆꯩꯔꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯩꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯤꯗ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯆꯟꯗꯣꯔꯤꯒꯦ? ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯄꯣꯏꯔꯛꯄ ꯇꯥꯔꯗꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯝꯕ ꯆꯠꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯌꯥꯝ ꯆꯥꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯋꯥꯝ ꯆꯥꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯨꯃꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯔꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯂꯋꯥꯝ ꯆꯥꯕ ꯑꯗꯣ ꯑꯍꯨꯝꯂꯛ ꯁꯨꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯆꯣꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯂꯋꯥꯝ ꯆꯥꯕ ꯑꯗꯣ ꯑꯍꯨꯝꯂꯛ ꯁꯨꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯟꯅꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯧꯃꯤꯗꯨꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯨꯃꯟ ꯃꯤꯅꯝꯕꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯍꯤ ꯂꯣꯏꯔꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯠꯁꯨꯃꯟ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯨꯅ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯃꯔꯧ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯥꯔꯊꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯍꯛ ꯃꯠꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯅꯝꯊꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯛ, ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯤꯌꯔ ꯇꯧꯕꯤꯗꯨꯅ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯥꯞꯄꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛ 360ꯕꯨ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯀꯥꯏꯅꯅꯕ ꯌꯥꯊꯪ ꯅꯤꯖꯔꯤ꯫